Thlirtu zawng zawng te Christmas chibai kan buk vek a che u. Vawiin hi ni 25, kum 2024, Christmas ni a ni a. IG leh FB lamah chuan mite hriat hlawh tak leh mite duh rawn em em, Mizo film lamah pawh a kan hmelhriat fo tawh MSC Hmar te lawina kohhran Mizoram UPC kan tlawh thei hi kan lawm hle a ni. Anni kohhran hian Christmas serh ve lovin, a ni la la hian Christmas ruai an ṭheh nghal a ni. Tuna kan hmuh lai hi Aibawk Mizoram UPC biakin a ni a. Ni em danin a zir loh avangin duh angin a lang fiah thei lo va. Kohhran tam an ni lo va, anni hi kohhran member tam an ni lo va. Chutih rual chuan biakin hmun hma an nei nuam em em mai a. An kohhran member tam lo ang aiin biakin pawh an nei ṭha a. An biakin hi a thar chu ni mah sela la sak zawh chiah loh, luah theih ṭawk ṭawk ang vela awm a ni a. Kuminah hian an luah lut thar a, a hnuai berah hian an inkhawm ṭhin a. Tichuan kuminah hian biakin hi a chung hi luah theihin an peih a, an invawm lut nawk nawk a. Duhthusam chuan an la peih zan lo a ni. Tichuan a chhung vel fangin kan han lut vel chhin dawn a ni. A kawt zawl a ni a ti hi, a kawt zawl ti la veranda ni ber ang chu. Kawngkapui pahnih a awm a. Saw saw a chhung chu ni. Ni chhun danin a zir loh avangin a fiah vak lo va, kan kal hun hi niin a rawn em nasa lutuk a, niin a phet tlat a, a fiah fai tak tak thei lo va. Hei hi mipui lam ṭhutna a ni, kohhran mipui lam ṭhutna. Khi ti lai khi gallery a ni a, tah khian an la peih chiah lo a, a hungna te railing te an la siam lo a. Hei hi main road, Aizawl to Lunglei road kawngpui kha a ni. Kawngpui chhak lawkah hian Mizoram UPC biakin hi a awm a ni. Hmun hma an nei ual au ṭhain an nei nuam em em a ni. Harmon Dinthar veng panna lam a ni ti lam hi, chhuah lampang. Khi ti lai khi RD Block Complex. Khi ti lai tlang khi BRC tlang a ni. Hei fatuten salad an lo chan a. Remi a ni salad chan mek hi. A ke te per a khi a tui khawp mai. Mabiaki Hotel neitunu kha ni khi nu khi. Hei hi Lalpuipuiin naupang ho ei tur alu a kan sak bawk a ni. Hei. Fatu ho ten buai hle ni. Alu an kang suah suah mai. A kangtunu pawh hlai ṭha, a nghet ṭha, a tui khawp ang. Hei he ti lamah vawksa te. Bai a ni a hei hi, a khu vut vut mai a tui khawp ang. Hei alu kan sa kha a ni a. Hei hi sawhchiar a ni a, tui dawn lutuk. Chaw a ni a khi khi. He ti lamah anṭam tlak a awm bawk a khi, a tui khawp ang. Arsa te, sangha te, chawhmeh chi hrang hrang an siam a ni. Fatu pawh an vir buai khawp mai. Khi pawnah te a ṭhen an awm a. Salad a chan hauh hauh mai. Herpuii ten ruai an ṭheh a ni. Herpuii te hovin hei. Makimtei te, Mapuii te, Herpuii ten tunah hian Christmas ruai an ṭheh mek a ni. Kum 2024 Christmas ruai an ṭheh a, khi taki Pi Zahnuni te leh a tute hovin step chungah, biakin lawn chhohna step chungah, step-ah an ei mek bawk a. Hei ruai ṭheh kham tawh te. Hei hi Upa Raltawna, an senior upa a ni. Alu thak te an hiat vel a ti hian. Alu thak lo pui te kha thak tlat a ni camera hmaah chuan. Hei, an choka chhung a ni a, tah hian ruai an ṭheh mek bawk a. Sawi tawh angin anni kohhran hi kohhran tam, member tam an ni lem lo va. Chutih rual chuan an inlungrual a, biakin te pawh an nei ṭha em em mai a ni. Nula Ṭhai te, Pi Biaknungi te leh Pastor fanu ten hei ruai an ṭheh a, an la ei kham lo va. Hetah hian hei nu ho an lo inkawm khawm a, kan fatu te khi. MS hi Hmar ruai ṭheh hi kan han nang hman lo a, lo kham hman tawh a. Amaherawhchu a tawpah a haw tawh tur kan han chelh ding leh a tawpah kan han inhmu thei hram ta kha a ni a. A fel khawp mai, a rawn let leh vang vang a ni pawh. A lo haw dawn tawh a. Khi, hei, MS Hmar Mizo nula hmelṭha leh IG leh FB lama mite duh rawn, Mizo film-ah pawh mite hmelhriat hlawh em em a ni. Nula fel tak a ni, MS-i hi. Tihian kan inchibai a. Tihian kan inchibai a, kan inkawm a rei vak lo. An lo haw tawh dawn a, a rawn let leh a, a inkawm reina hun vak a awm tawh si lo a, zan inkhawm duh nen tikhan kan han inhmu zuai a ni.